Гүнзэгы ухаагаа, эршэ хүсэеэ арад зонойнгоо, Агын Буряадай тойрогойнгоо хүгжэлтэдэ зорюулһан суута хүнүүдэй нэгэн Бадма Цыренов юм. 2001 ондо тэрэнэй нэрэ мүнхэлэгдэжэ, тамирай хүгжэлтэдэ сэхэ нүлөөтэй мүрысөөн эмхидхэгдэжэ эхилээ. Мүнөөдэр манай абын мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан сүлөөтэ барилдаагаар манай тойрог соо болодог барилдаан боложо байна. Тиихэдэ манай гэр бүлэдэ ехэ удхатай гэжэ һананабди. Бүхы наһан соогоо хэжэ ябаһан ажалыень хүн сэгнэжэ, иигээд нэрыень мүнхэлжэ, иимэ манай нютагта турнир боложо байхадань манда ехэшье уялгатай, ехэшье. Энэ удаа мүрысөөн 23-дахияа үнгэргэгдэбэ. Эндэ 93 барилдаашад хабаадаа. Тэдэнэй тоодо залуу хүбүүд, эрэшүүл, ветеранууд. 31 шэгнүүр тэдүүрээ харуулба. Айлшадай тоодо дэлхэйн мэдээжэ сумогой тамиршан Анатолий Михаханов байгаа. В Агинске я впервые. И очень гостеприимная земля, тёплые люди, как бы, и, ну, очень такие спортивные, да. На самом деле я сегодня увидел в честь этого мероприятия, как почётный гость, да, что и зрители у них, оказывается, тоже спортивные. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр абарга нэрэтэй зэргэдэ Агын аймагай тамиршад дахин хүртэбэ. Ехэ гоё тэмсээн боложо, иигээд шүүхэдэ гоё байна. Тиигээд саашадаа үшөө һайнаар бэлдээд лэ, тэмсээн дээрэ гаража байхал даа, тиигээд. Ехэ баяртайл даа. Тус мүрысөөе Буряад ТВ сэхэ дамжуулаа. Манай ВКонтакте бүлгэмдэ дахин хаража болохо. Арюна Цырендашиева, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Кибер аюулгүй байдалай талаар Улаан-Үдэдэ хуралдаан үнгэргэгдэхэнь. Энэ хэмжээ ябуулгада олон мэргэжэлтэд, дээдэ гарай менеджернүүдһээ эхилээд оюутад хүрэтэр сугларжа, түрүү дүй дүршэлөөрөө хубаалдаха юм. Энэ конференцидэ республикын техническэ мэргэжэлтэд сугларжа, тон шухала асуудалаа, ухаа бодолоо нэгэдхэжэ, зүб шиидхэбэри гаргаха. Мэдээсэлэй аюулгүй байдал хайшан гээд тогтоон гаргахаб, мэргэжэлшэдые яагаад бэлдэхэб, эрдэм һургуули дээшэлхэб гэжэшье асуудал гарана. Мэдээсэлэй оршондо аюулгүй байдал сахиха талаар шухала хэмжээ ябуулга ноябриин 27-до ниислэл хотын хоёр талмай дээрэ үнгэргэгдэхөөр хараалагдана. Хуралдаанай үедэ оюутадай мүрысөөн ба мэргэжэлтэдэй кибер һуралсал эмхидхэгдэхэ юм. У нас получился достаточно уникальный формат, когда у нас одновременно будут происходить вот эти вот соревнования студенческие и, соответственно, инженеры ИБ компаний будут заниматься расследованием этих инцидентов. Тус хэмжээ ябуулга Орос гүрэнэй кибер аюулгүй байдалай карта дээрэ гол шата боложо, нютаг можын аюулгүй байдал бэхижүүлхэ, мэдээсэлэй талаар аюулгүй байдал хангаха шадалтай шэнэ үеын мэргэжэлтэдые бэлдэхэ зорилготой. Байгалма Тудупова, Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Яларма гоё, шэб шэнэхэн үндэһэн буряад хубсаһануудаа үмдэжэ, сэдьхэлһээ гараһан хонгёохон дуунуудаа зэдэлүүлэн, Содном ба Надежда Доржиевтан анха түрүүшын хубиингаа тоглолто үргэн дэлисэтэйгээр үнгэргэбэ. Худан Хэжэнгынгээ һайхан уһанда хоолой хонгёо боложо, сэхэ голойнгоо сэбэрхэн уужа, һайхан болоһон гэнэ, юунь, тоглолтонь аргагүй һайхан боложо байна. Содном ба Надежда хоёр багаһаа тайзанда таталдадаг. Хүгжэмдэ, аялга дуунда балшар багаһаа дуратайнууд юм. Хоюулаа соёл урлалай юртэмсэдэ ябаһан бүлэдэ үндыһэн хадаа үхибүүдтэйшье бэлигээ шэнгээнэ. Ямар сайхан тоглолто хараа гээшэб, зүрхэ сэдьхэлнай үндэр болоо. Гоё сайхан шэнэ дуунуудые шагнаа гээшэб даа. Хуушан дуунуудыньшье бүри дуратайгаар шагнаад, зүрхэ сэдьхэлнай баясаа. Содном, Надя хоёр манай ехэ урагшаа санаатай, сайхан сэдьхэлтэй, ажалша юм хүнүүд байна. Тэгээд лэ энэ аргагүй ехэ концертээ бэлдэжэ, шэнэ шэнэ дуунуудые дуулаа. Тэгээд үнэхээрээ гоёор боложо өнгөрөө. Бэлигтэй айлай ууган хүбүүн Содном Доржиев мүнөө улас дотороо найр наадануудые хүтэлдэг хүхюутэйшье, харюусалгатайшье ажалтай. Надежда нүхэрынь үхибүүдтэ арадай дуу, хүгжэм заадаг багша мэргэжэлтэй юм. Тиигэжэ зохидхон айлай арадайнгаа баян соёлые хүгжөөхэ хэрэг саашадаа бүри амжалтатай байхань болтогой. Гэрэлма Жигдэлмеева, Байгалма Тудупова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.